siswa pemilihan. Sudah nagkandung abali abatimba ay tibo pulo wedole pulo giliran kami ay sudah nagkandung iyolay bali abatimba tibo pulo iyolay giliran kami oleh ibarat mandi dole mandi tu di pincuran ada idoi adalah idoi ganti baganti ada tak ada yang penting kita gembira ada idoi adalah idoi ganti baganti Milo, segalo. Kareh dolaraso indah kata lo tanam bola sajo kami turu ay bakare kare iyo lai raso nadalo Misal kang ingat ya. tanam iyo lai kami turu oleh walau na tinggi dole
di bawah saja ia lai kami iriangi. Ada tak ada yang penting kita gembira. Di bawah saja ia lai kami iriangi. Ayo. Alai muka di mahe dole indah alai di papanjang na di imbau lai nana kaduang tu do kaduo ahai muka di mahe dole indah alai di papanjang na di imbau de kaduang tu kaduo oleh bahasa bahati nana mani orang di situ orang kuliah dolai tadi badore de ada tak ada yang penting kita gembira orang kuliah tadi badore de Kamu hanya. Ayo. Oleh nanakan dua kami dalai kami orang kuliah tadi ado tadang badore de nanakan dua kami orang kuliah tadi ado tadang badore de oleh sungguh aku neketing oleh bandamu pada lete mancing lalu dolai jowo mado di lubang ada tak ada yang penting kita gembira mancing lalu dolai jowo mado di lubang Bupati. Ada jualan dek tadi tu nada bahasa bui jalan mana dek kami tu tadangai. Ada jualan dek tu nada bahasa bui
amanam pa tudalaw agadang kambilah tumbuh kato manodi mato Ayo. ada tak Gabi ya. yang penting kita gembira kambilah tumbuh ia lailo di mato Aku datang dari kita sonam basimu oleh mama sandaran dan yulang di makassar. oleh kalau dipikir de malah tu dah pikir bana nan sabana dola sajo nado disabui oh kalau dipikir iyo ku pikir bana nan sabana iyo dola disabui oi kami lai lo mana tu dola agadang orang amanya sah di dalam bui aneh oi ada tak ada yang penting kita gembira orang amanya sah ia lain di dalam bui aneh Seminggu le boy. Benci kan duit lagi. oleh Allah da olo badare de kato nan tinggal dono lai kado kami abdi oi Allah da olo iyo lai badare de kato nan tinggal iyo lai kado kami abdi oi na samosan nang dolesan nang di dalam hati tantang pakaro iyo lai badolam Yaudah, teman-teman. oi ada tak ada yang penting kita gembira tantang pakaro iyo lai badolam bui lapi Nah, alhamdulillah dikeluarin dah. Tantangan Yosua dolai kami urang tanike elai sasuai budi tim
timba jo Bali oi tan ku sue iyo lai urang candike lai sa suai iyo lai timba jo Bali oleh cuma nanari sau bunyi urang kulie elah babu ayan kato jokain cabi oi ada tak ada yang penting kita gembira lama buaya iyo lai jokain cabi Nomor kecil dah, letak apa lagi ketia. Mahal ya nak letak. Ngang gonca. Mado yupe uni yurang sapadan lah basoraan kapanonton timba jo Bali oi yupe iyo lai urang sapadan lah basoraan iyo lai timba jo Bali oleh kota salah dole salah kami menyimak kayu ndak bagata jadi itu nana tataki oi ada tak ada yang penting kita gembira Yuna bagata dia lai nana tataki Ini kira pinjat. Iya, Tad. oleh kalau tak asia oleh kami orang sialang orang kuliah nano salah cali oi kalau tak asik iyo lai urang sialan urang kuliah iyo lai masalah tadi oleh batak biasa jodoh kayu sadobalah ili nana bagata hedole ado sadobalah mudia oi ada tak ada yang penting kita gembira nan bagata iyo lai sadobalah mudia
Gimana? Wah, ada pun tuh ya nih kesannya. Ayo.